pocong melompat macam mana? Yang tengah trend sekarang ni. Kenapa pocong melompat macam tu? Supaya korang tak dibodohan. Sebab saya adalah king of prop sebelum ni. Saya tahu apa trik-trik yang ada. Ya, kau yang selalu buat tadi dulu. Ya, sebab itulah saya tahu. Saya bongkarkan apa yang saya buat lah. Supaya yang lain-lain tak kena tipu lagi. Berulang lagi dan saya bercakap pada diri saya sendiri. Tak ada menuju mana-mana pihak. Yang saya isukan, bila kau cakap general. Bila cakap general, kau cakap kawan-kawan yang lain fikir-fikirkanlah. Sebabkan ayat kau yang general tu, orang semua membuatkan tuduh seseorang. Aku tak takut bang. Aku tak takut orang kata aku pakai pro. 3 tahun lepas aku kat B lagi, aku dah mengaku dah. Viewers aku tetap support aku. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua viewers Ghost Analyst TJA. Nama TJA tak buat video dan nama TJA tak update apa-apa berkenaan paranormal. Diharapkan semua viewers sentiasa sihat dan sentiasa dalam jagaannya. Okay, baik. Sekarang TJA nak kupas berkenaan dengan asal kata paranormal. Apa yang dimaksudkan dengan paranormal? Paranormal berasal daripada 2 perkataan, iaitu para-normal. Para, apa yang dimaksudkan dengan para? Para itu artinya berlebih-lebih ataupun di luar. Yang seterusnya normal itu maksudnya kebiasaan. Yang kebiasaan yang terjadi. Jadi paranormal ni kita boleh artikan satu orang yang berkemampuan melebihi kebiasaan orang yang melakukan sesuatu. Itu daripada segi biasalah, kebiasaan bahasanya. Contoh, seseorang yang boleh mempengaruhi fikiran orang lain dengan hipnotis. Tahu hipnotis? Dengan pukau. Itu juga boleh disebut sebagai paranormal. Secara umumnya, orang biasa tak mampu melakukannya. Ingat, itu definisi untuk paranormal. Dan apa pula fungsi paranormal ni? Wujudan paranormal tak boleh dipisahkan dengan kehidupan masyarakat kita. Sebab apa? Sebab masyarakat kita memerlukan penyelesaian atas satu masalah yang mereka hadapi secara logik. Dan fungsi paranormal dalam masyarakat ialah dengan memberikan perkhidmatan. Contoh, perkhidmatan supernatural, spiritual oleh ahli-ahli mereka lah. Dan setiap paranormal kebiasaannya mempunyai kelebihan, iaitu khusus dalam bidang-bidang tertentu yang berkaitan dengan paranormal. Contoh, ada yang paranormal kelebihan dalam bidang ilmu bela diri, iaitu dalam bahasa Indonesia yang disebut sebagai kanuragan. Dan ada juga yang pakar dalam masalah penciptaan, contoh ilmu pelet. Ada juga pakar dalam komunikasi alam gaib. Ini yang berkaitan dengan kalau kita tengok berinteraksi dengan jin dan sebagainya. Dan ada juga pakar membantu kekayaan dan pelbagainya. Apa yang TJA nak khususkan kat sini pada kali ini, sembang pada hari ini adalah paranormal yang mengendalikan makhluk gaib ataupun jin ini. Ada paranormal yang memiliki keahlian membuka pintu alam gaib sehingga dia bebas berkomunikasi dengan makhluk halus. Hampir semua paranormal secara umumnya mempunyai kemampuan untuk mengendalikan makhluk gaib. Yang dimaksudkan mengendalikan ni adalah dia mampu merawat orang yang sedang kerasukan dan histeria. Boleh usir jin yang mengganggu di rumah-rumah. Boleh menangkap dan mengusir makhluk halus dengan bacaan doa-doa tertentu. Dan dia juga boleh membunuh jin yang jahat dan tahu cara-cara mengatasi berbagai jenis gangguan makhluk halus lainnya. Dan ada juga paranormal yang kita tengok kalau di luar negara, mereka menggunakan teknologi-teknologi canggih untuk mengesan keberadaan entiti makhluk-makhluk halus ini yang tidak kasat mata, yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar kita. TJA tak naklah sembang lebih, itu mungkin di lain topik kita boleh bersembang dengan berkaitan dengan paranormal yang lain. Cuma baru-baru ini ada yang tag TJA, ada video-video yang sampai ke TJA yang berkaitan dengan pengakuan seorang paranormal yang agak terkenal di B dan kini join di TikTok. Apa yang TJA ingin sampaikan, pengakuan yang dibuat oleh mereka. TJA harap korang tetaplah tenang dan tetaplah support mereka
kerana apa pengakuan yang mereka buat itu adalah bagus. Sebab apa TJ kata bagus? Supaya followers Tega mereka ini tidaklah terlalu taksub dengan apa yang mereka lakukan. Mereka takut itu sebab apa yang mereka buat ini adalah sebahagian daripada entertainment, hiburan. Apa yang disajikan kepada anda melalui live mereka adalah hiburan. Cuma TJ ingatkan, tidaklah seharusnya menggunakan ayat-ayat pemanggil, hantu, jin, tetapi yang dipanggil itu adalah bukanlah dalam bentuk jin. Ini adalah rekayasa ataupun prop. Itu nasihat kepada mereka-mereka lah. Bacaan doa, apa semua yang mereka ucapkan tu tidaklah menjadi masalah, sebab kalau kita berada di tempat mereka sekalipun, orang pasti akan ketakutan. Di mana bila kita ketakutan, kita akan mengingat pada Yang Maha Esa, pada Allah SWT. Itu tidak menjadi masalah, sebagai anggaplah apa yang mereka sampaikan itu adalah peringatan buat kita sekiranya berada di situasi mereka. Dalam paranormal, kita ada dua yang dipanggil sebagai paranormal. Bagi TJ, ada dua paranormal yang boleh dikategorikan. Paranormal yang pertama adalah paranormal entertainment. Kedua adalah paranormal the real paranormal. Apa yang dimaksudkan dengan paranormal entertainment ini? Mereka buat live dan mereka menghiburkan kalian dengan cara mereka sendiri, seperti yang ada di PTT kita. Setiap malam mereka melakukan live, mereka menghiburkan kita. Ada yang menyanyi, ada yang berseloroh, bergurau-senda dengan viewers, ada yang buat fikir, dan ada yang menggunakan prop untuk menggambarkan situasi di sesebuah tempat yang tidak pernah kalian sampai. Ingat tu kan, bukan senang untuk jadi paranormal yang pergi ke tempat-tempat yang belum kalian sampai. Jadi untuk appreciate mereka yang paranormal entertainment ni, support mereka, tengok live, bagi kata-kata yang positif dan sentiasa support mereka. Dan bagi yang paranormal yang kedua adalah the real paranormal. Apa yang kita boleh lihat, siapa yang pada zaman-zaman dahulu pada awal tahun 2000 boleh lihat bagaimana penghasilan sesuatu video pencarian entiti, iaitu contohnya Seekers di Malaysia yang mana terkenal, dan bagi di Singapura kita ada Wujud, iaitu dipelopori oleh Kak Cik. Sekarang Kak Cik ada di TikTok, di Kak Cik Wujudku, dan kalian boleh follow dia untuk tengok macam mana proses the real paranormal beraksi. Bagi DJA tak ada masalah pun antara paranormal entertainment dan paranormal the real paranormal. Itu terpulang pada pilihan kalian, bagaimana kalian untuk melihat, untuk merasakan diri itu terhibur dengan setiap persembahan yang mereka lakukan. Dan kalian ingat, apa sahaja yang ditayangkan kepada kalian, tak kisah sama ada paranormal entertainment dan paranormal the real paranormal, itu adalah sebahagian daripada hiburan, tatapan untuk kalian. Jangan keluar kata-kata yang negatif. Ingat, perkara yang negatif itu tidak baik untuk kita sebarkan, untuk kita war-warkan di media sosial kini. Dan bagi kalian, mana cita rasa dan pilihan yang kalian minat, sama ada pada paranormal yang pertama atau yang kedua, paranormal entertainment ataupun paranormal the real paranormal. Tepuk dada, tanya selera. TJA yakin dan percaya ada di antara viewers TJA ini yang mempunyai cita rasa dan pilihan tersendiri berkaitan dengan paranormal ini. Terpulang pada kalian, menilailah dengan mata hati. Jangan ikutkan nafsu, jangan terlalu taksub. Setiap orang mempunyai perspektif dan pandangan masing-masing. Jadi terpulang pada kalian, jangan sebarkan negatif. Terus support semua host-host paranormal kita yang berhempas pulas, dan tak lupa juga tanya kepada lagu Toge, Capang, Ronga. Ini untuk korang semua, geng. Apa yang saya bawakan dalam TikTok ni, saya nak bawa kepada umum yang sebenarnya kita jangan takut dengan benda mistik ni. Sebab tu dalam live saya bawakan komedian, saya bawakan penceritaan sejarah tentang asal usul tempat tu.
So dekat situ kita lebih rapat dengan viewer, supaya viewer tu macam alah, ini kadang-kadang lah macam kita ni cerita hantu tak nak masuk lah. So macam mana kita nak dapatkan view? So kita saya kreatifkan benda tu, jadikan konten jadi kelakar, benda tu jadi kita boleh bersembang, kita bercerita, macam tu lah. Bro, you're the best. Dan semua paranormal yang kita kenal dalam TikTok ini adalah the best. Terima kasih telah menghiburkan semua dan telah memberi informasi di setiap tempat yang korang pergi, dan salut untuk semua paranormal di TikTok. Tak lupa juga kepada legend-legend seekers kita yang pada awal 2000 tu, Cik lupa sebut antaranya yang sekarang masih aktif di TikTok, Saudara Ifan. Dia main kat situ. Okay, tolong record Min. Record Min. Thank you. Ghost Analyst ingatkan aku. Gerakkan sesuatu, bunyikan sesuatu. Kau gerak pula. Buaya ni gerak. Sorry guys, lillahi ta'ala wallahi wabillahi watallahi, tak ada tali Dan Saudara Rahmat Mohtar. Saya datang rumah awak. Saya pergi depan rumah awak kan, saya juga hadir. Awak suka tak? Confirm tak suka kan? Macam tu juga dengan kaum jin. Jadi kita kenalah, orang kata, dengan proper, ada adab. Contoh Yang you kat mana yang I datang yang bukan senang I datang nak cari you malam-malam yang keluarlah yang macam tu kan, macam tu kan. Barulah dia pun, ya yang kenapa kok kat ponti kat situ, baru panggil yang alamak. Sekiranya ada yang lain KJ tak sebut, KJ minta maaf. KJ harap perkongsian yang tidak seberapa ini kalian dapat input apa yang KJ nak sampaikan. Jangan lupa like, komen dan share, dan kongsikan di bawah apa yang ingin kalian tahu lagi dalam dunia paranormal. Sekiranya tiada halangan, KJA akan kembali berkongsi dengan semua viewers-viewers yang ada. Sama-sama kita merungkai alam mistik dan jaga diri, jaga kesihatan. Assalamualaikum.